Malawi Brief. Kuti akakhazikika bwino akakhala kuti mwina maposition onse apanga filu china chilichonse chikhala chikuyenda bwino ziko chitikazi ndizokuti zikuchokera mbuyo muja mafuta pana akusowa koma china chilichonse chikhala bwino ikamafika mwina lachiwiri lachitatu mafuta ayamba kupezeka pena paliponse. So ino opposition musatengerepo advantage kuti ayi chikwa munasiya vuto la mafuta ndiye vuto limene li professor sangalite mabonda madzi mafuta apezeka chakudya ndi chichokera ku Zambia amene anasunga chakudya kuti adulitsira Malawi imene machitira chaka chatha 150 thumba chaka chino sizitheka. Niyo monga constituency governor chimwemwe chanu mukuoneka kuti mukufuna kuyankhula zambiri zilavuleni zonse zili pachifuwa. Ine ndokondwa zedi. Munthu wamkulu ndinokondwa kwambiri. Inde. Kuwatsowa chathu tinagwira ntchito ndipo kampeni yonse tidamenya bwinobwino tidawina. Ngakhale ena mapera kumadandaula koma ife tidawina ndi 5 votes. Olira samuseka pakamwa. Lero ndifosangalala kunena kuti koti lagamula mosanganira mbali koma linema kwa chilungamo kunena kuti onapo Gangata ndi MP wode alatu tandire msikiza wako madziwa la dzina lanu ndine David Luka kusose kafa na ndiyazike nalo eziko mokwambiri ndikuthokozeni ochi mama Joseph ndawo nasi eziko mokwambiri muli bwanji nonse sile bwe maziwa ni ndana nani Adadiane. Oh, kumajogera madero siana. As I told you earlier that today I'm at Jomo's house where we are going to explore more about his life. Apart from him being a mayor, a football a team owner, and other activities that we know him for. We are also here to appreciate his passion for children. Mulibanje, Mr. John. Muna amarawi nkukandi jidi kuti ambese kuti inyo anhama kukuchwana kuti ajomo ini zina anu ndendene nini ndani. Isaac Osman. Tulero tukiteza ndi Isaac Osman. Tutu amakuziwa nino ngati mayor, deputy mayor wa Zimbabwe muna sote sango zokubera zimu. Uyimidia nao ngati? Uyimidia nao? Hoja vino. Amakuziwa ni ndi ntchito zosiyana kuti mumakonda mpira talongoswande pang'ono kuti chakupasa ni chipi kuti mukakhale ndi ana ngati amene wakumakhana kunyumba kwanu kumawadyesa pomwe anthu ena ngati ma MP ma ministers ma CEO akulephera kukhala ndi ana ngati chonje anthu ena olemera kwambiri koma iniso olemera kwambiri ndi chakupangisa ni chipi kuti mukhale ndi anawo ndi chani? Kwambiri ndizonena kuti anawa moyo wanga wayininga kuli on street. So I grew up there and it was my dream to see street kids going up to where I go. So by the grace of God, whatever God gives me, I decided to share them. Yeah, that's why I have taken them from the street. They are sleeping in the street, doing whatever they are doing in the street. Today, the way you are seeing them, they are looking good, but they are like looking like slaves. You know, a lot of people used to use them sleeping with some of the young girls. That's very bad. But to me, I feel sorry. Humanity. Yeah, so I decided to bring these kids to my house to be like my kids.